بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Nyama ghulâ Nato dâri Bulu'buran, èngghi omor ghulâ ampon 42 taon. Ghi ghulâ bârâng ka'dinto asareng keluarga. Keluarga ghulâ èngghi sè bâdâ ka'dinto nèka, pengungsian Sidoarjo nèka èngghi katello. Èngghi bârâng pengungsian nèka ghulâ, saèstona ghulâ nèka bânnè kasennengngan ghulâ bâdâ'ân ka'dinto. Ghulâ bâdâ'ân ka'dinto nèka, kaodi'ân ghulâ sè bâdâ ka'dinto nèka bânnè odi' bebas, ta' kadhi sè ghi' biyasa ghi' bâdâ è po'-compo' ghulâ. Sè bisa èkaanu ghulâ panèka setiap harina nèka èngghi ghulâ alako. Alako nèka èngghi alako ngombi nyor sanèka ghulâ. Èngghi nèka lako nèka èngghi bânnè nettep. Èngghi lako ghulâ nèka dhâng-kadhâng samènggu nèka dhâng-kadhâng tello kalè, dhâng-kadhâng du kalè, dhâng-kadhâng sakalè èngghi, dhâng-kadhâng sobung, sobung lako. Dhâddhi ghulâ bâdâ'ân ka'dinto nèka, parhasilan ghulâ panèka ta' cokop untuk kaodi'ân bân sabbhân arè nèka ta' cokop ghulâ. Soalla parhasilan ghulâ panèka dhâng-kadhâng nèka coma 25.000 saarè nèka. Dhâng-kadhâng 30.000, dhâng-kadhâng ta' sampè' 25.000, 20.000 sanèka. Masa obâng sanèka cokop èngghi untuk kaodi'ân ghulâ sareng kalowarga ghulâ? Kan ta' mungkin nèka ghulâ. Sanaos ka'dinto nèka tempat mewah, bhâghus. Kèng ghulâ nèka ta' sabhândhing sareng odi' è compo'. Soalla ka'dinto nèka kaodi'ân ghulâ sè bâdâ ka'dinto nèka bânnè odi' bebas. Kalowara dhâng-kadhâng nèka ghi' ètanya'aghi ghulâ. Manabi odi' è compo' nèka ghulâ, sobung parmasalahan napa? Èngghi kalowar, ta' kama'a saos sobung rèng nya'-tanya'an ka ghulâ. Odi' ka'dinto nèka ghulâ ta' bebas ghulâ. Dhâddhi kadhi napa ghulâ panèka, odi'na ghulâ panèka sè bebasa, sè bisa'a kadhi sè lambâ', sè terro odi' arughun sareng sakampongan. Masalah sè ampon katerjadiyan nèka, nèka sobung napa nèka? Èngghi ta' arassa aghuli atè dendam ka tan-tarètan sè bâdâ ka sabunten. Nèka ampon èlangngaghi panèka bhârâng sè lastarè panèka. Nèka kadhi napa? Ghulâ sareng tan-tarètan sè bâdâ è Madhurâ nèka, nèka sè bisa'a rughun abâli polè ka sè lambâ' nèka. Ghi ghulâ èparèngè onèng dâri Madhurâ, jâ' bahwa rèng seppo ghulâ nèka teppa' ka omor. Ghi ghulâ langsung ghulâ nèka alapor ka Bapak BPBD. Dhibi' Bapak BPBD nèka ghulâ èparèngè ijin untuk palèman. Ternyata ghulâ dâpa' ghân Sampang nèka, nèka jam 9 ca'èpon. Rèng seppo nèka lastarè èkobhurraghi, bâdâ telpon dâri ka'issa', ca'èpon ghulâ la ta' jâpo ca'èpon. Ghi ghulâ manyessel atè ghulâ nèka. Ma' pas ta' èdântos ghulâ karè palèman sareng tarètan dâri ka'dinto, dâri pangongsiyan ka sanga orèng nèka. Pas ta' èdântos sanèka ghulâ. Ghi sareng pon nèka ghulâ ghi dâri barisan nèka pon èjemput dâri aparat kepolisian, dâri Intel nèka ghulâ langsung panaè' ka mobilla. Rèng seppo binè' nèka, ghi nèka nangès, ca'èpon dâri bhungana na'-ana'an è dâlem palèmanna nèka. Soalla nèka molaè dâri ngongsi nèka ampon para' 3 taon ampon nèka ta' pernah palèman ghulâ. Panèka ghulâ ta' èparèngè ijin untuk palèman, kecuali ghulâ bâkto rèng seppo panèka palèman, anu, meninggal nèka. Dhi dâpa' ka kassa ghulâ. Nèka langsung ghulâ nèka ta' èpatoju' ghâllu ghulâ. Langsung èbâkta ka kobhurân. Dhi dâpa' ka kassa ghulâ ka kobhurân nèka ampon maos sorat Yasin, langsung atahlil. Lastarè nèka ghulâ langsung pas torè-torè pas palèman-palèman sanèka. Ghi, apa, bi' para kepolisian, ghi ghulâ langsung palèman ka compo'na tarètan. Èngghi parasaan ghulâ nèka ghi sanget ta' puas. Soalla ghulâ nèka bâkto ta'ziyah nèka coma èparèng bâkto tahlil, coma èparèng bâkto toju' sementara nèka ghulâ. Nèka langsung ghulâ ètola'. Tola' langsung èpapalèman ghulâ. Èpon jhâ' salèng parèngè beban sanèka. Èngghi parasaan ghulâ nèka èngghi sanget menyesal. Èngghi manabi hubungan ghulâ sareng warga, tan-tarètan sè bâdâ è ka'issa panèka. Nèka saèstona ka'issa sobung permasalahan. Tang sè berkunjung ka tempat ka'dinto. Panèka rombongan ka tempat ka'dinto. Panèka sobung permasalahan. Apa-napa tèng ghulâ palèmana ka kassa. Panèka dhâddhi permasalahan berat panèka. Yâ panèka intin ma' bisa nèka sè ghulâ nèka. Ponapa intin nèka? Panèka sobung penjelasan. Memang ka'iyâ panèka tempat mewah, tingkat kadhi nèka. Èstona ghulâ, bhunten ghulâ ta' ngarebbhâghi nèka. Sè èarebbhâghi dân ghulâ nèka, sè bisa'a narèma ha'-ha' ghulâ sè bâdâ è Sampang nèka, è tempat kalahèran ghulâ. Dâ' nèka arebbhân ghulâ. Sedangkan sampè' mangkèn ghulâ panèka sobung penjelasan dâri pamarènta. Kapan ghulâ panèka sè èpapalèman? Panèka ghi' sobung penjelasan. Dhika ghulâ panèka nyo'on dâ' aparat ka pamarèntaan nèka. Kadhi napa ghulâ nèka sè bisa ceppet èpapalèman?